أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, en yetti e ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko. Haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en fow meɗen jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray ko adii kon taw miɗo yaafinoo moƴƴa, hannde haray niɓɓi moƴƴa, ko 21h30 wonnoo ko haldanoo. Kono jooni wonii ɗoo 22h30 maa 40, inchallah. Hari meɗen e darsji goo kadi, inchallah. Haray ko wonɗen yewtude ɗoo, inchallahu, hannde, kono waɗirnoɗen non programme on. Haray ko madakhilu sheytaani, ko dambuɗe ka sheytaane waawata naatirde ɗon fii haa o waawa henndaade banii Aadama. No woodi dambuɗe buy ka sheytaane rewrata. So o heɓii gootal e maa, haray hannde kadi o annda o heɓii ka o naatirana ma. Haray nde yewtere nde mi wonnoo yewtude ɗoo, inchallahu, on tawoyay nde e deftere wi'eteende Wiqayatul Insan minal Jinni wa Sheytan. E nde deftere ɗoo, haray ko wallifii nde deftere ɗoo ko Sheikh Abubakar Jabir Al Jazairi, jannayɗo ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam bil Madinatil Munawwara. Haray oo karamokoojo ɗoo himo waɗi dambuɗe 17 ka sheytaane waawata naatirande banii Aadama. Sheytaane non hino waawa hoɗude e banii Aadama, sheytaane hino waawa jokkondirde e banii Aadama. Jooni haray dambugal aranal ngal, si ɗa wondi e ngal ɗoo, anndu haray mo wawma naatirande ɗon, haa o feetina ma, o mbilɗo ma, haa o majjina ma. Ceernoojo on o wi'i, "Madakhilu sheytan 17." Naatirɗe seytaane ɗen ko ɗe 17. Woni dambugal aranal ngal ko aljahalu, ko majjere. Goɗɗo so woni ko majjuɗo, o anndaa huunde hay e Lislaam, seytaane naatanay mo, heɓa feere makko. Fii honɗun o reway Alla hara ko e hoore majjere? Ko ɓe yaata ndaaro ka mbileeɓe ɓen, yo ɓe lasinoyo, si ɓe voyagay ko ɓe yaa ɓe ndaaroya ñalaande. Si tawi ɓe hewtii ka maɓɓe naatugol, ɓe naatirtaa ka dambugal, ko ƴewgol ka hoore hoggo. Si ɓe fokkitoy kadi artugol kadi, ɓe waynotaako. Maa goɗɗo immoo Europe ga, yaha haa Lagine hewtoya ton, hara suusataa yaade Fuuta. Ɗun ɗoo fow ko aljahalu, ko majjere nden waɗi ɗun ɗoo. Si naa ɗun, si tawi ɗa hoolori Alla, haray a hulataa banii Aadama. Ko aljahalu on watta ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo woni dambugal aranal ngal, haray seytaane dominii ma. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden e dambugal ɗiɗaɓal ka seytaane naatiranta goɗɗo ko alghadabu, ko tikkugol ngol. Ka goɗɗo seytini woo hannde kadi, haray ko seytaane woni e contrôle de mo hannde kadi. Ko ɗun si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda alghadab. Laataaki ko wi'etee jogiiɗo doole, piyayɗo kala mo hendi. Ko woni jogiiɗo doole, ko wawɗo contrôle de hoore mum saanga o seytini. Ko on ɓuri jogagol doole. Sa piyay jamaa on ɗoo fop, naa an nde Lislaamu inni ɗa mari doole. Ko woni marɗo doole, ko wawɗo contrôle de hoore mum so seytini, haa o watta kuugal bonngal. O wowlata konngol bonngol ngol o ninsitoyta si seytaane on iwi e makko. Ko ɗun ɗoo woni dambugal ɗiɗaɓal ngal ka seytaane naatiranta goɗɗo. Jooni non Alla no mari façon taguuli nayi. O tagi yimɓe ɓen, o tagi jinnaaji ɗin, o tagi malaykaaɓe ɓen, o tagi kay, o tagi leɗɗe ɗen, o tagi puɗi ɗin. Ɗii ɗoo fow ko ko tagaa nii. Jooni non o tagi yimɓe ɓen e loope, o tagi malaykaaɓe ɓen e annoora, o tagi jinnaaji ɗin, o tagi ɗun ɗon e yiite jahannama. Onsay non o tagi leɗɗe ɗen e ko lutti kon fop immorde e ndiyan. Jooni non si tawi a seytinii haa gasi, a meemii ndiyan ɗan, hannde kadi haray a ɗanninii yiite ngen ko woni e maa kon. Ko ɗun woni dammugal ɗiɗaɓal ngal. Dammugal tammal ngal ka seytaane naatiranta banii Aadama ko hubbu duniyaa, yiɗugol aduna. Hara no yiɗi aduna haa feƴƴiti. Kala ko yewtoton hannde kadi ko fii aduna, fii otooje labaaɗe, fii cuuɗi labaaɗi, fii santeerɓe, fii parcelji, ko ɗun tun woni ko yewtoton. O yewtataa fii sahaabaaɓe, o yewtataa fii taabi'iina, o yewtataa fii annabaaɓe, o yewtataa fii laakara, o yewtataa fii aljanna, o yewtataa fii yiite. Ko yewtotoo woo ko fii no wuurirtee, o yewtataa fii no maayirtee. Anndu seytaane naatanii ma an kadi. Dambugal nayaɓal ngal ko tuulul amal, ko juutingol yela. Yaa! Si mi gaynii janngugol ɗoo, si Alla jaɓii mi fuɗɗike gollugol, mi darnay suudu, hara ko sifa suudu kaarijo ndun. Si mi gaynii zuugol ballon, mi heɓii ɗoo club, ko sifa ɗun ɗoo. Mi waɗii oo magasin ɗoo e oo boutique ɗoo, si mi marsii ɗoo kadi ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo mi waɗoyta. Min kadi mi arii ɗoo Europe, mi heɓii ɗoo contrat ɗoo, durée indéterminée. Si mi gollii ɗoo e nder duuɓi 5, hara mi waawi gayntaade suudu ndun. Mi eto mi heɓa terrain gooto Lambanji, mi heɓa terrain gooto Kaabele. Mi soodoya kadi to, hiɓe waɗde airport on takko honno Maneya to, ɓe waɗde airport on takko, mi anndaa ko honto Koya to, ɓe ɗaw airport on. Ko ɗii ɗoo tun woni ka, ko ɗun woni tuulul amal, juutingol yela. Mi naɓii oto hun hikun dogirde ɗaa, hun ɗon si kun marsini seeɗa mi yaltina ɗoo, mi waɗa station hun ɗaa, si ɗun ɗon marsi seeɗa mi waɗa ɗaa boutique hun, hara mi heɓii no mi hewtitoroya, hara mi heɓii no mi wuurira. A waɗii ɗii programmeji ɗoo fof, a waɗaali programme fii a maayay. Tuulul amal, an e seytaane woni e gollidude. Oo ɗoo inataa jooni, si Alla jaɓi ɗoo e 2018 lannu, hara mi gaynii hunjaade Qur'aana. O inataa ɗoo e 2018 lannu, hara mi heɓii hadiiseeji 10. O inataa ɗoo e 2018 lannu, hara mi hunjike siira Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inataa ɗoo e 2018 lannu, hara mi waawi wowlugol Aarabu. O inataa ɗoo e 2018 lannu, hara mi heɓii mas'alaaji 20, 30 ka nder diina Lislaam. Oo ɗoo, so a lanndike mo wonɗo addi ɗii programme ɗoo fof, hara hay juuzo amma o hunjaaki. Ko ɗum woni tuulul amal, juɗɗingol yela. Dambugal jowaɓal ngal, alhirsu. Hara hino lerɗi tun hino wuurira. Parugol suudu ndun, tentinii sonnaaɓe ɓen. Salon wiŋŋin ko yo labe, chambre on labe. Hara kan, kala complet hino mari paɗe mum, hino mari saaku mum, hino mari tikkahun muɗum, hino mari ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si ɓe fuɗɗike ɓornaade, ɓe ɓornoto leere gooto, maa leereeji ɗi ko bee collection on timma. Sa hewtii ka dambugal sonnaaɓe ɓen, ko fanɗi o, a sikkayta ko ɗon taw usine o woni hakke paɗe. Sa udditi armoire ji ko dolle dolle conci. Goɗɗi hara si ɓe ɓornike ɗi ɗo nde wootere wonay hitaande, wallahi hara ɓe memitaare ɗi kadi. Ko alhirsu. Ɗii ɗoo fof non Alla lannditoyto ma fii majji yawmal qiyaama goy. No woodi woɓɓe hara ko dolokke gooto ɓe jogii, maa complet gooto woni ko ɓe jogii. An non hiɗa mari ɗum ɗon fof, a okkitirtaa ɗi hannde kadi, a ɓornotaako ɗi kadi. A ƴettii haqqe majji on. Banii Aadama so o ƴettii concol labaangol o ɓornike, concol ngol inna, o inna Alla o ƴettii lan o surririi ɓanndu makko ndu. So o rewirii lan waɗu barke e makko. Si tawii o yeddirii lan Alla, ittu barke e makko. Ko ɗum ɗoo woni dambugal jowaɓal ngal e dambule seytaane. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki ka lerɗugol ɗoo fii jawdi, banii Aadama no yiɗi jawdi. Si innaama ɗoo fii sabilillahi mo mari 1000 euros, hara o wakkiliki haa ko 5 euros o ittata. Sago makko ko yo ɗi ɓeydo, wonaa yo ɗi ɗuyto. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo inna li kulli ummatin fitna. Wo mofte fow mofte no woodi fitna ka ɗe jarriboraa. Ɓe maaki, wa fitnatu ummati al mal. Fitna mofte an ɗen ɗoo ko ko wi'etee jawdi. Enen en fitiniraama he yiɗugol jawdi, mo meeno faalaa jawdi ko euro, euro. Porobulenji meɗen ɗin fof e nder Europe ɗoo, hakkunde meɗen e sonnaaɓe, hakkunde meɗen e ɓiɓɓe ɓen fof ko fii jawdi ndin. Ko imma mbuuɗi ko sonnaaɓe woni e gollude ko, maa ɗum imma mbuuɗi ko fayɓe ɓe wonaa yoɓeede ko, maa imma mbuuɗi ko gorko woni e gollude kon, ko ɗum ɗoo naa yo yaarɗa, naa yo yaarɗa. Sonnaajo no haɓɓitii ko kanko tun, gorko no haɓɓitii kañum kadi ko kanko tun kadi. Ko ɗoo problème woni e waɗde. Ɗum ɗoo yaadii hadis mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, mofte fof mofte hino mari fitna. Fitna mofte maɓɓe ɗen ko fii ndii jawdi. E hille ndii jawdi, wallahi en fof en maayay accee ndi ɗoo. Haa hannde goɗɗo surridaaka e jawdi muɗum ndin ka qabru, yo Alla okku en battane moƴƴo. Hara jeegaɓun kun al bukhlu ko nguddan. Jooni non ko ko heɓuɗaa ɗoo fof kadi hara ɗa wuddiri ka ittata sadaka kadi fii sabilillah. Si innaama ɗoo fii sabilillah ɗa mari 1000 euros ko 5 euros ittata, hara o wakkilike haa o wakkilike, hara ɗum kadi hiɗa ŋermito. Goɗɗo innamaa fii sabilillah, inna ɓee kan ko toragol tun ka yaarɗaa o ko toragol. Ɓee sonjirii men bayaanaaji fii toragol, toragol fii sabilillah. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, ko Alla daali ka deftere makko, "Wa amma sa'ila fala tanhar." Si ko toriiɗo arma, wota haɗu mo. Si ɗa mari ko okkoraa mo, okkor mo. Sa maraa ko okkoraa mo, wowlaa mo konngol moƴƴol, o yaha. Ɗum woni ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadis, "Fa'tu sa'ila walaw atakum rakiba." Okkoree on toriiɗo on, hay so tawii ari himo waɗɗii. Si goɗɗo gaarii ɗoo jooni BMW wi, maa Mercedes wi moolnaangi, maa hay so tawii ko Ferrariwal moolnaangal, maa Rolls Royce wi moolnaangi, o gaari ka yaasi ɗoo, o yalti, o inni, "Fii sabilillah." Man zal lazi yuqridu llaha qardan hasanan, ko hombo ñawlata Alla ñamaande moƴƴere? Ko inni ko Alla wonɗaa ñawlude. Si ɗa mari ko waɗanaa mo waɗu, sa maraa wallahi terto mo haray hannde kadi o yaha, kono wowlu moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kala e mon laatiiɗo no gomɗini Alla, gomɗini ñalaande sakkitde, "Falyaqul khayran," yo wowlu ko moƴƴa, "wal yasmut," maa o deƴƴa. Nde Alla kay daali ka Qur'an makko, "Wa qulu linnasi husna," wowlanee yimɓe ɓen ko moƴƴi. Sa wowlanta on ndi ko moƴƴi, haray fankuta yennu goɗɗo. Haray toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden e dambuɗe seytaane, ka seytaane naatiranta banii Aadama ko alkibru, ko mawnintinaare. Neɗɗo so wonii mawnintinoo tun, yo anndu o wonii giɗo seytaane. So on ƴettii aayeeje Qur'aan ɗen fof e nder suuratuuji 114, on yi'ataa ko halki Ibliisa sinaa sabu huunde wootere, mawnintinaare. Ko o salinoo kon sujjangol baaba Aadama. Ko ɗun ɗon pet. O yaraa beere, o wujjaa, o jeenaa, o jattaa, o fenaa, o kansaa, o waddinira. On yi'ataa ɗun e hoore Ibliisa. Ko Alla innunoo kon sujjan oo ɗoo, o inni, "Ana khayrun minhu," wo min miɗo ɓuri mo moƴƴude. "Khalaqtani min naari wa khalaqtahu min tiin." A tagii o e loope, min a tagii lan e yiite. Miɗo ɓuri mo moƴƴude. Ko ɗun pet waddi mo e Alla. Ko ko wi'etee alkibru. Jooni non, si goɗɗo lannii ma ko honɗun woni mawnintinaare, ko batrul haqqi wa khamtun nas. Ko salagol jaɓugol goonga e hoynugol yimɓe ɓen kadi. Mi wowla ɗoo jooni goɗɗun, hara ko goonga. Kono ndaara ina ɓay ko Abdalla wowli, ko ɗoo o iwri, ko ɗoo o yaari, ko ɗoo o fewri. Min miɗo ɓuri o dambe, miɗo ɓuri mo iwdi, mi sali, mi jaɓataa. Hara ɓernde maa no innde pellet ko o wowli kon ko non woniri. Saloroɗaa goonga on sabu ɗun ɗon, a wonii neɗɗo mawnintiniiɗo. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, yawitagol yimɓe ɓen. Mo yiɗaa o hiɗa yawitii, ko an ɓuri dambe, ko an ɓuri iwdi, ko an ɓuri ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Hay gooto naa e wowlu hoore maa, ko wi'uɗaa kon ko ɗun laatotoo. Wondi e sawaaba, wondaa e sawaaba. Anndu a woni neɗɗo mawnintinaaɗo, an ɗo an e Ibliisa ko nokku ngootum pileesoyteɗo yawmal qiyaama ka nder yiite jahannama. Jeetati on e dambuɗe seytaane ɗen ko hubbul madhi, ko yiɗugol manteede. Woɓɓe goo ton haray ɓe yiɗi manteede. Ɗum ko golle Ibliisa non. Haray a heɓii ka seytaane naatiranay ma. Hara aɗa yiɗi manteede. Kala ko waɗɗaa, ko yo ɗum yime. Si mooɓaama ka juulirde, ko fii ma yo wowle. Si tawi ka saal jihaa, ko fii ma yo wowle. Si tawi ka réseaux sociaux ji, ko fii ma yo wowle. A yiɗaa innde hay e gooto wowle e dow ma. Haray a gaynii seytinde. Anndu haray a wonii an kadi honɗum neɗɗo mawnintiniiɗo. Kala hara ko yiɗuɗaa kon fow, ko fii ma yo mante tun. Si tawi fii ma alaaka e manteede, haray tigi tigi on an a seytini hannde kadi. Anndu a udditanii seytaane dambugal e dambuɗe makko, an kadi ko ton woni ko naatoytaa kon, ka o naatoyi o yawmal qiyaama. Si ɗum ɗon feƴƴi, dambugal jeenayaɓal ngal, arriya, ko waɗirgol yiingo. Hara golle maa ɗen fow ko yimɓe ɓe yi'ane. Ko bee yimɓe ɓen manta ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "Akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Ko mi ɓuri hulande on e mofte an ɗen fow ko sirku tosoo kon. Sahaabaaɓe lanndi, "Wa ma shirkul ashkar ya Rasulallah?" Ko honɗum woni sirku tosoo kon? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Arriya, ko waɗirgol yiingo. Ka haajuuji, ka dennabooji, ka peeraaji, ka faatundeeji, ɗii ɗoo fof kala ko waɗirɗaa yiingo, anndu ɗoo a maraa moƴƴere yeeso Allah yawmal qiyaama." Si haaju nii waɗii jooni, goɗɗo ara jooni mo mari 20 euros, o faala jooni de, ko bee o ara o jonna mo, o naɓa mo sera, o gunndoo mo, ko ɗum ɗon de, fii jooma haaju on yo anndite moƴƴa, a waɗanno mo ɗii ɗoo. Maa ɗum si ko faatunde kadi ko hiwrondiraa woo, ko hiwrondiraa. Fodde a yahaari salminaama, o annda, a arno, haray a weltoraa hannde kadi. Maa ɗum yiingo on kadi, woɓɓe heɓi basenji labaaɗi ɗin fof, ɓe ɓornike ɗe o ñande faatunde maa innde boobo, ɗe yarataake ka juulirde. Ko nden ñande ɓe hewta foro fara on, ɓe leetinkinoo kadi, ɓe hewta tun, "Assalaamu aleykum," fii yo fappu gite mun ɗen fewtu, ɓe annda kaariijo arii hannde kadi. Ɗum ɗoo ko yiingo. Yiingo non, kala gollitirɗo yiingo, Allah subhanahu wa ta'ala jonnitoya mo ɗum ɗon yawmal qiyaama. Ɗum ɗon kay ko dammugal e dambuɗe ko wiyetee kon seytaane. Honno dambuɗe sappoɓal ngal, al ujubu, ko haawitagol. Yi'ugol hoore mun kañum hino ɓuri fow. Yi'ugol hoore mun no mari valeur. Qissa gooto Annabi Suleymaan alayhi salam, oo ɗoo o ƴettuno décision, o inni, "Oo jemma ɗoo hannde, mi yahay mi renda e sonnaaɓe 100." Sonnaaɓe makko. No dey ko Annabi Suleymaan alayhi salam. O inni, "Si mi rendi e ɓe moɓɓe, ɓe fop maɓɓe kadi nde ñande ɓe sowoto. Ɓe ɗi ɓe ƴettay reedu, ɓe wonay reeduɓe. Wo ɓe fow kadi ɓe jibinay ɓiɓɓe worɓe. Ɓen ɓiɓɓe worɓe ɗon kadi fop wo ɓe wonay jaambaarooɓe moolanaaɓe. Ko tawi ɓe wonay acteur ɓe moolanaaɓe, waɗay ɓe jihaadi fii sabilillah." O ronki wi'ugol, "Insha Allahu." O rendi e maɓɓe sonnaaɓe ɓen 100 fop e nder jemma ɗon. Ɓe fop maɓɓe ko gooto petto sowi. On sowiɗo ɗon kadi o jibini boobo tawi ko feccere ɓiɗɗo kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay ɓe fillitike o qissa ɗo, ɓe inni wo, "Walaw qaala insha Allah," hara o wi'uno si Allah jaɓi, ɓe fop maɓɓe ɓe sowotono, ɓe hara ko ɓiɓɓe worɓe, ɓe jibina ɓiɓɓe ɓen kadi hara hiɓe timmi, ɓe fof ɓe wona kadi jaambaarooɓe moolanaaɓe, ɓe fof ɓe kadi jihaadi fii sabilillah. Sabu ko o wi'aali kon insha Allahu, Allah salii jaabinande mo ko o faalaa kon. Ko ɗum Allah daali ka Qur'an, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an taqula illa an yasha Allah." Kala ko wolta innu si Allah jaɓi, si Allah jaɓi, si Allah jaɓi. Allah inni, "Wazkur rabbaka iza nasit." Janto innde Joomi maa sa yeggidi. Nde annditoyɗaa wi'u, "Si Allah jaɓi, mi waɗay ɗum ɗo. Mi waɗay ɗum ɗo si Allah jaɓi." Kono wota wowlu goɗɗum si wonaa watta ɗon si Allah jaɓi. Annabi Suleymaan, hara o jaɓuno ɗum, hara o wowluno ngol konngol ɗo, ɓe fof maɓɓe ɓe sootono. Hara no wota goɗɗo innu, "Ii, ko honno oɗo jommi rewɓe 100?" Hii, hari on saa'i hino dagi. Annabaaɓe ɓen kamɓe ɓe maraa limite, ko enen woni mari limite. Wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe jombuno sonnaaɓe 11 ɓe jombuno. Haray amma enen non ka on tigi feƴƴi naya, feƴƴi nayaɓo o, haray hannde kadi ko e jeeno o woni hannde kadi. Ɗum ɗo ko Annabi Suleymaan alayhi salam. Dambugal 11ɓal ngal, ko honno ko wiyetee aljaza'u wal hala. Ko wiyetee kon hulugol e maƴugol. Hara jooni kala ko mi fokkiti ma, hara hiɗa huli tun. Ta goɗɗo hulu fii arsike mum, ta goɗɗo hulu fii mayde mum, ta hulu fii ko boni, wata hulu fii ko moƴƴi. Fappu ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni. Allah daali, "Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun." Kaka kammu ga woni arsike mooɗon on e kala kon ko fodaɗon. "Lan yusibana illa ma qad kataballahu lana." Haray musiɗɗo, hay huunde waawaa ma heɓugol sinaa kon ko Allaahu windanno ma. Ñande heɓuɗaa balɗe 120 ka nder reedu yumma ma, ko nden ñande Allah windi fop muuɗum hannde kadi, ko e hoore ɗum bani Aadama woni e yahude. Gooto e meɗen non anndaa ko e hoore honɗum woni ko windaa ton, yo Allah taw haray en fof meɗen ko ko moƴƴi woni ko windanaɗen nder ton. Haray toɓɓere dambugal 12ɓal ngal, wo ko ittiba'ul hawa, ko jokkuɗol mbeleeɗe. Hara ko welay ma wo, an ko ɗum woni goonga on. Haray non non anndi aljanna on ko huuɓiti mo, ko piiji ko bani Aadama añi kon. Aljanna on, yiite ngen non ko huuɓiti mo, ko honɗum? Ko ko mettata bani Aadama kon. Kala ko mettata bani Aadama on kon, ko ɗum woni ko antuuri aljanna on kon. Kala ko welata banii Aadama on kon, ko ɗum woni ko antuuri yiite ngen. Kala ko wonɗaa e waɗde, tawi no wela wonkii kin, wattan hakkil moƴƴa, ko ɓuri kon haray moƴƴanaa ruuhu on. Ko ɗum Allah inni ka Qur'aana, "Wa amma man khafa maqama rabbihi." Kala on hulɗo daroyagol yeeso Joomi makko, "Wa nahan nafsa anil hawa." O haɗi wonkii makko kin e mbeleeɗe makki, "Fa innal jannata hiyal ma'wa." Anndee dey aljanna on ko ɗon wonata werde makko. Amma non si waɗii contraire on, anndu ko yiite ngen wonoyta werde on tigi, haray jokkugol mbeleeɗe, haray tigi tigi on ɗum ɗon hino hulɓinii moƴƴa moƴƴa non. Yo Allah dandu en, ko dambugal jeyangal kadi e dambuɗe kadi seytaane kadi ɗe naatiranta on tigi. 13ɓal ngal kadi ko suu'u zanni, ko bonugol jikke, jikkugol goɗɗo hara ko boni. Sa jikkay goɗɗo jikku mo ko moƴƴi, jikka Allah subhanahu wa ta'ala kadi ko moƴƴi kadi. Wa zannu bil mu'minina khayra. Sa yii tun julɗo, haray ko a jikku mo ko moƴƴi kon kadi, haray wonaa ya jikku mo ko boni. Toujours kadi tanƴino yurmeende Allah nden kadi, wata taƴo e yurmeende Allah nden. 14 e dambuɗe ɗen, wo ko ihtiqarul muslimina, ko yawitagol julɓe ɓen kadi. Mo yi'uɗaa woo hiɗa yawiti. Si tawi ka baŋŋe ganndal, hiɗa ɓuri fow. Si tawi ka baŋŋe jawdi, hiɗa ɓuri fow an. Si tawi ka baŋŋe damme, mo yi'uɗaa woo hiɗa ɓuri. Si tawi ko laamuuji ɗin, kala mo yi'uɗaa an anndaa goɗɗum, ko anndi goɗɗum woo ko an. Ko ɗum woni ihtiqarul muslimin. Ɗum ɗon non haray hulɓinii moƴƴa moƴƴa non, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadiis hulɓinii o, ɓe inni honno, "Bi hasbi imri'in min ash-sharri." Yonii neɗɗanke immorde e bone, "an yahqira akhahul muslim," nde o hoynata, o yawitoo, o imiliya, o jaasina musiɗɗo makko julɗo. Alaa bakkaatu mawnuɗo ɓaawo shirku billahi e ɗiya jeeɗiɗi ɗi annduɗen, wa hoynugol julɗo musiɗɗo makko, hoyniraa mo konngol, maa hoyniraa mo kuugal, maa hoyniraa mo waɗugol action, tawata kun ɗoo pellet waaway mo jaasingol, hersingol mo hakkunde jomɓe. No woodi karamokoojo gooto, karamokoojo mawɗo e karamokooɓe Ahlu Sunna wal Jamaa. Ñande goo himo jooɗodi e taalibaaɓe makko. Taalibaajo makko on non ari yeeso makko. Ka woni yeeso makko ɗon, fuytere non fuuti taalibaajo makko on, o fuyti yeeso jannganaakuɓe. Tawi non jannganaakuujo on, hakkee ko ɗum hersini mo, o hersi wata taw hara karamoko makko nanii ɗum. Karamoko makko nden ñande, ila nden ñande, karamokoojo on watti hoore makko paho, haa nde oo taalibaajo ɗoo faatinoo, si tawii hannde kadi non o watti hoore makko nanoowo. Watti hannde kadi, kala nodduɗo karamokoojo on, si noddii mo o fanka ɓure. Ko sa noddii, "Karamoko en!" Ɓe na, ɓe faaminkino hari ɓe nanaali. Fii montangol oya hersa makko kan, wata oya anndu jaka ɓe nanii ko o itti henndu kon yeeso maɓɓe. Ko nii ɓe wuuriri ɓuri duuɓi 10 e fillayeeji ɗin, ko nde oya feƴƴinnoo hannde kadi non ɓe fillitii non qissa on. Mi inni wo mi waɗiraali ɗun ɗoo fii mi alaa nande ko wonɗo e wowlde kon. Ko mi waɗiri ɗun ɗoo ko fii surrugol musiɗɗo an julɗo on. Fii yo no Nelaaɗo maaki, sa surri musiɗɗo maa julɗo, Alla surrete aduna, o surroya ma laakara. No won non woɓɓe ɓe hendotooɓe gunndoo julɗo, saakita ɗun haa ka Facebook maa bugoo pejje ɗin fow. Man satara musliman, kala surruɗo julɗo, satarahu Allahu fi dunya wal akhira. Alla surray mo aduna, surroya mo laakara kadi, yaafoo mo kadi haa o okka mo aljanna. Kono non sikkuɗen on julɗo, yahayɗo tefa, annda alhaaliiji musiɗɗo makko julɗo, o yiltoo o saakita ɗiɗo. Oɗo ko non innoyta Alla yawmal qiyaama. Haray ko en wattan hakkil ɗun moƴƴa moƴƴa non, ɗun no tawaa e ko naadoyta ko yimɓe ɓen yiite yawmal qiyaama. Haray toɓɓere 15ɓere nden ko honɗun? Ihtiqaaru zunub, ko yawitagol bakkaatuuji ɗin. Goɗɗo yiyayɗo waɗa bakkaatu, hara mo anndi pellet ko bakkaatu, kono hara mo minimise koy ɗon, mo inni, "A, kun ko toso kun ni, mo yawitoo kun ɗon." Haray ko koy bakkaatu e toso koy ɗon ukkoyta mo yiite jahannama. Ɓe inni honɗun karamokooɓe ɓen, wo la saghirata ma al israri, wala kabirata ma al istighfar. Bakkaatu hun toso kun alaa dey wondude e deppitagol e hoore makkun. Wo bakkaatu wi njanii kadi alaa wondude e insinagol. Ko ngii mawni yo, ko ngii mawni. Sa insi a tuubinike a rutti ka Allahu ka subhanahu wa ta'ala, Allahu on yaafoto ma. Kono bakkaatu ngo ko kun fanɗi o, kun fanɗi. Sa yawitike kun, a jooɗike e hoore makkun ɗo, ñande bee ko kun watta, ñande bee ko kun watta, ñeeɓata ñande goo hara kun ɗuuɗi. Wandi ɓe ni ko toɓɓere, toɓɓere, sintere, sintere hebbinta maayo. Ñande goo tawa hannde kadi heewi, hannde kadi yoni ko luttunoy ma yiite jahannama. Amma ko ɗi mawni o, ko ɗi mawni. Hay so tawi ko halkayɗi ɗin jeeɗiɗi, ñande goo en yewtay fii majji, inchallah. Hay si ko ɗin ɗon wonɗa waɗde, kono sa insinike a tuubi ka Allah, Allah on haray ko yaafotooɗo ma. Haray non o no ihtiqaaru zunuubu ɗo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo inna rajula, wo tabitino gorko, la yuhramu rizqa, Allah no privatisa mo, no salorana mo arsike, honno bi zambi yusibu, sabu bakkaatu mo faggiti. Hara arsike wi moolana ngi no sutno ma, ngi Allah subhanahu wa ta'ala falno ma jonnugo. Faggitoɗa bakkaatu tosokun ma bakkaatu njano ma wattanta hakkille muɗum, Allah salorana ma on arsike ma ɗon, sabu on bakkaatu mo waɗuɗa kadi. Allah kay no salora arsiki goɗɗo kay ko tippinayno e ɓeynguure makko sabu bakkatu mo faggiti kadi e hoore ɓeynguure makko, haray wattanen ɗun ɗon. Haray toɓɓere 16ɓere nden ado sakkitoro nden, ko honɗun? Ko al amnu min makrillah. Ko hooragol kadi e pehe Allah ɗen. Yaa haa an fellita wondema hannde ma tigi tigi on ɓay ɗa juulude, ɗa janngude, ɗa hoorude, ɗa waajaade. Ko onon woni lamɓe ɓen, ko onon woni lasliiɓe ɓen. An kan a felliti hannde kadi a naatay aljanna. Sa hewti o alhaali ɗo, anndu seytaane cuɗaniima hannde kadi a tawaama e yimɓe yiite. Goɗɗo haalaa fellitugol. Goɗɗo hino weeta bimbi hara ko julɗo, nde kiikiiɗe no hewta hara wonti keefeero. Goɗɗo no wona kiikiiɗe ko keefeero, nde weeta bimbi hara wonti julɗo. Fow hino waawa yiltondirde. Ɗa waawi wonde kadi kiikiiɗe ko a julɗo, nde no weeta hara wonti keefeero. Goɗɗo fodde o maayaari, wota o taƴu hay e nokku e muuɗum. Ko wonti toroto ko yo Allah okku en ko wiyetee kon battane moƴƴo. Mi torike Allah yo Allah okku en fow meɗen battane moƴƴo. Haray fewndo Bani Isra'iila, fewndo Annabi Muusa, goɗɗo goo wonno hari ko rewoowo Allah moƴƴa non. Goɗɗo goo kadi o woni tawi ko yeddoowo Allah moƴƴa non. Golle makko fow ko golle keeferankaaku, waɗugol bakkaatuuji tun. O rewoowo Allah ɗa non o ari o tawi mo inni, "Ayi an, an ko yiite naatoyta, an Allah yaafotaako ma few." Ngol konngol ɗon ngol satti Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nuli Jibril yo aru yeeto Muusa, yo lanndii o ko fii honɗun o mawnintinto e hoore Allah subhanahu wa ta'ala, fii kanko mo waɗde ko moƴƴi o inna oɗa kan Allah yaafotaako mo. Annabi Muusa lanndii oo ɗoo. Onsay Allah nuli Jibril yo yeeto Muusa, yeeto oo rewoowo Allah, yo inne o Allah bonnii golle maa ɗen, an rewoowo on, o yaafike oɗa bakkaatuuji makko ɗin, o okki on aljanna, an o naɓete yiite jahannama. Fii honno? Sabu ko o ƴetti décision kon e hoore Allah subhanahu wa ta'ala, tanki goɗɗo ko woni waɗde boneeji o, boneeji ko ɗi mawni o, ko ɗi mawni, ko ɗi ɗuuɗi o, ko ɗi ɗuuɗi, ko yaa torano mo Allah, yo Allah on fewnu mo, wonaa yaa huɗu mo, wonaa yaa añu mo, wonaa yaa wikko mo, ko yaa ɓannitu mo. Sa ɓannitaari mo, haray ko hombo ɓannitata? Ko moƴƴuɓe ɓen haanɗen pooɗude ɓanna, kaa ko bonɓe ɓen? Ko bonɓe ɓen haanɗen pooɗude ɓanna e meɗen fii no ɓe daɗira. Moƴƴuɓe ɓen, alhamdulillah, Allah on fewnii ɓen ɗon. Hay keefeero no sella ka du'anoɗaa mo, toronoɗaa mo Allah, yo Allah on fewnu mo fodde o maayaali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe toranino Sayyidina Umar, ɓe toranii kadi Abu Jahal. Ɓe inni, "Allahumma a'izzal islama bi ahadil umarayn." Allah, mi torike ma tiiɗinir o l'islam sabu gooto e Umaru ɓen ɗo ɗiɗo. On saa'i ɓe fof ko ɓe heeferɓe. Allah jaabini du'a on e hoore Sayyidina Umar, o naati ka l'islam, l'islam kadi heɓi doole. Sa yi goɗɗo hino yara beere, hino jeena, hino wujja, hino jatta, hino fena, kala boneeji ko woni e waɗde kon fop, yewtir mo doy, ɓannitaa mo, toroɗaa Allah kadi yo Allah on fewnu mo. Hino wawno hara an kadi ko an wonno place makko on. Si tawi non an Allah ittiima ɗon, addiima ka moƴƴi ɗon, oɗa na ya wikko mo. Sa wikkike goɗɗo haray alaa a waata mo ɓannitude. Sa yii kadi debbo o taara, himo ɓorni piiji fop, haray na ya añu mo. Ko ya ɓannu mo, yewtiraa mo doy, banndiraawo tedduɗo, ɗun ɗo sa wuuri e hoore ɗun ɗo moƴƴa, l'islam on jaɓiraani. Haray eto taara taw. Na inni mo yo waɗu jilbaabu taw. Eto taara, o taara. Eto kadi pantalonji ɗi wattotoɗaa ɗin hara na faaɗuɗi ha. So wii ka faaɗi hara ɗi yaaji seeɗa. Eto kay conci ɗin ɗi timma seeɗa. Ko non wonɗo yaarude goy, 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 goy. Haa ñande goo haray tigi tigi on o faami. Jooni non ɗo qissa ko feƴƴi hakku hoore am min e goɗɗo. Mi yewno ɗo jannugol ɗo goɗɗo telen Fuuta. Tawi ɗi o ɓornotoo ɗin o ara, a waawataa ɓantaade tigi tigi on ndaaram. Kono tawi himo yiɗi janngol ngol, hakkille ɗen no weli. Min janngiri ɗon doy doy, ko fiina o o waawa, ko fiina o o waawa, ko fiina o o waawa. Yahoy haa ñande goo, min hewtoy ɗon hadis, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo haray sonnaajo so waɗi piiji nayi, kal jannaaji ɗin fop ko kala ngal o faalaa o naatiroyta. So juuli waktuuji makko ɗin joyi, tawi sonnaajo no timmini, tinni ɗon, o hoori lewru suumayee ndun. Tammun ɗun kadi so doftike moodi makko, nayaɓun ɗun o buuma ɓanndu makko ndun. Ɓay min janngi ɗii ɗoo, min hewti ka buumugol ɓanndu makko ndun fow, onsay o darti. O inni, "Ustaas, fii honɗun ɗun ɗoo fop on yeetanooki lan ɗun fop hino no mi woni e arde ɗoo?" Min hari ko mi yeeto ma ɗun ɗoo fof, hari mi faala en yaaru doy doy, haa yi'anaa hoore ma, hara ko ɓernde ma nde woni ko ƴetti, jaɓanɗaa hoore ma, yi'uɗaa ka binndi, hara naa mi woni ko forsu ma. Ila nden ñande haa ka woni ɗoo nii, ka mi woni e waɗde nde yewtere ɗoo nii, goɗɗo yi'aari sukunu makko, yi'aari hay huunde e ɓanndu makko non. Fii honɗun ko ɓernde nden jaɓi, o janngu haa o yi'i iimaan on jonni mo, o heɓi iimaan on ka ɓernde makko, o ƴettani hoore makko, o doolaaka, o forsaaka. Haray kadi lislaam on kadi ko nii. Oya kadi arnooɗo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on ɗon tawi hiɓe wallini gelooɗi 100. Ɓe inni kala adduɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, foti hiɓe wuuri, foti hiɓe maayi. Kala warɗo Nelaaɗo mari gelooɗi 100. Gelooɗi 100 ɗun non ko sansineeji 500 fewndo ɗoo. O ari non o tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no yowi kaafa maɓɓe kan e hoore leggal, Nelaaɗo no waali ka ley leggal. O molti haa o hewti o ƴetti kaafa kan. O ƴetti kaafa kan, o tuggi ka ka daande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni Muhammad, Nelaaɗo fini, ɓanti tawi hino keefeero on, hino kaafa kan e juuɗe makko kadi. Fow non faalaa kadi wargol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fii heɓugol ɗun ɗoo. Keefeero on inni Nelaaɗo, Muhammad, ko hombo woo ma dandude ɗoo hara mi waraali ma? Nelaaɗo maaki, Allah, ko Allah. Ka Nelaaɗo wowluno ɗon nde Allah, o diwni. O diwni ɗon, o ronki wawgol jogagol kaafa kan haa kaafa kan yani. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hocci kaafa kan immi. Ɓe ƴetti ka ɓe tuggani mo, kanko kadi ka o tuggannoo ɓe ɗon. Ɓe inni, "An kadi ko hombo wawma dandude ɗo e juuɗe an hara mi waraali ma?" On sa keefeero on inni, "Ko an Muhammad." On sa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, "Yahu, mi yaafike ma." O hucciti, o yehi. O yehi haa o muutoyi. O inni, "Ko honno ko kaafa iwri ka junngo an ɗo yani? Mi waraali Muhammad o, mi heɓa ɗi gelooji 100." O kalkili ɗum ɗon haa o ronki o heɓi on réponse. O inni, "Ko honno Muhammad ga anndirta pellet miɗo faalaa mo warde? O henndo ko kaafa, o ronka la warde, o yaafoo la." O kalkili haa o ronki heɓugol réponse. O inni, "Oo ɗoo, pellet oo ɗoo ko oo ɗoo wiyetee Muhammad, o ko Nelaaɗo Allah ni." On saa'i o tourni, o ari haa o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o inni, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Mi seedike alaa reweteeɗo si wonaa Allah, an kadi ko a Nelaaɗo Allah. Fii honɗun o forsaaka, o ƴettiri iimaan on. Haray ko ƴettiri iimaan on sabu gomɗinal ngal, sabu ko o yi'i kon, o jaɓi kon kadi. Haray ɗun ɗoo ko en wattan hakkille ɗun ɗon moƴƴa. Haray banii Aadama fow banii Aadama, ta yawito bakkaatuuji ɗin, wata kadi o taƴo kadi yurmeende Allah nden kadi. Haray toɓɓere sakkitiire nden, 17ɓe en ko honɗun? Alqanuutu min rahmatillahi, ko taƴagol yurmeende Allah nden. Woɓɓe waɗay bakkaatuuji haa seytaane ara sowinsina ma, o ina jooni non ɓay a waɗii ɗun ɗon, ngii bakkaatuuji mawnungii ɗoo jooni, hannde kadi a gaynii perdugol. Hannde kadi continue ɗun ɗoo, laa, ta on tigi waɗu ɗun. Si a jeenu, tuuburotoɗaa ka Allah. Hay si a jeenii haa heɓii ɓiɓɓe 10 e nder jenaaji ɗin, tuuburotoɗaa ka Allah. Wano jooni enen wonɓe leyɗe Porto gaa, mi yewtira wano ɗo. A yi'a ɗo woɓɓe hara ɓe jombindiri e Porto, jeenooji waɗi, ɓiɓɓe fattu heɓike e muuɗum. Dambugal tuubuubuyee ngal hino udditani ma, tuuburotoɗaa ka Allah. Ko an ɓuri Allah hatonjinde déjà taw e ɗi ɓeeɗa taw. Allah no faala maa ka nder Lislaam. Woodii e sahaabaaɓe, hara ko sahaabaaɓe, ƴettunooɓe ɓiɓɓe muuɗum reedu, jasi ngayka, iri, tawata ɓiɓɓe ɓen hiɓe wuuri. Ɓen ɓe tuubi, ɓe ruttii ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jaɓani e tuubuubuyee. Est-ce que an bakkaatu ko waɗɗaa kon hewtii wano ɗo? Wallahi hewtaa ɗo. Woodii gooto warnooɗo wonkiiji 99. O sammi, o timminiroyi ɗun ɗon karamokoojo kadi, woni wonkiiji 100. Warɗo wonkiiji 100, o tuubi, o ruttike ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah on jaɓanii mo tuubuubuyee. Est-ce que an fii an a jeenidii ɗo e Porto, a heɓii ɗo ɓikkun gootun fii no heɓiraa kaydi? Est-ce que ɗun ɗon dammugal tuubuubuyee ngal sokanike ma? Ngal sokaaki. Ngal udditii, tuuburotoɗaa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Warnooɗo on Sayyidina Hamza, bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hamza, mo Nelaaɗo maako no wo ko Asadullah, wo ko piyoori ndin, piyoori Allah ndin no. Hakkee ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko bappa mum, ɓe mantoraynoo Sayyidina Hamza. O wonii sabu gereeji buy Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe fooli. Oo ɗoo ko sahindinaaɗo Ghazwatu Uhud. Oo ɗoo warnooɗo mo wi'etee ɗon honno Wahshi. Oo ɗoo o tuubuno, o rutti, o rewti ka Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah jaɓani mo tuubuubuyee. An kadi sa arii ɗoo a ukkike e piiji, yeeyugol conndi, yeeyugol piiji bonɗi, yommindirgol e Porto, jeenugol, yarugol beere, falsifiigugol kaydiiji ɗoo, lanndoyagol sukkar ɗoo, penaadeeji ɗoo, kala ko waɗɗaa ɗon fof e trafic-ji ɗoo fof, ɗum ɗon fof ko harmi non. Tuuburotoɗaa ka Allahu subhanahu wa ta'ala, hara taɓaaki yurmeende makko nden, alaa taƴotooɗo e yurmeende Allah nden, sinaa ɓe yimɓe heeferɓe tooñooɓe. Yo Allah dandu en, en taweede e ɓee ɗoo. Haray ko ɗee dambuɗe 17 ɗoo, ko ɗee ɗoo woni dambuɗe seytaane. Ko seytaane naatiranta banii Aadama haa o ukkoya mo hannde kadi. Yo Allaahu on dandu en ɗee dambuɗe ɗoo foppo. Inchallahu, si tawii gonngal no e meɗen, yo Allah yaltin en e maggal. Kala julɗo ka aani e aduna on, yo Allaahu on antin mo. Kala ka julɗo nawni maa nawnira, yo Allah ndikkin mo, ndikkinana mo. Marɓe ɓen foppo, subhaanahu wa ta'ala, yo Allah on ɓeydan ɓe, jogaaki ɓe, yo Allah on okkor ɓe. Yo Allah okkor en ganndal e faamu e miijo moƴƴo. Yo Allah wurnu en ko en julɓe, yo Allah ƴettitu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en fodde ngurndan no moƴƴani en, yo Allah ƴettitu en ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani en. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en battane moƴƴo, yo Allah okku en battane moƴƴo, yo Allah okku en battane moƴƴo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.